Pantayin si Giba Oh. na birthday. Message, Angge. Angge, anong nafe-feel mo? Diana! Happy birthday, Diana. Anong nafe-feel mo ngayon? Ouch. I'm nervous. Ikaw, busog ka na? I feel confident. No comment. Si Iris, halata bang busog? Busog yan, busog. I'm still Si hungry. Joy, message. Ay, nako! Wala lang. Joy! Sige na mo, Kad. Nandito kami sa Sorry naman. Riverview. Gimme sa resort. Suyo! Dati sa Dike. Yun, merong mga naliligong creatures. Malig yun yung nagkaroon. May mga creatures doon. At dito, merong mga creatures. Joy, kaginaw! We're having our reunion. Ang ulam namin ay Chicharon. chicharon. Chicharong manok. Chicken. Whatever. Ako rin the bar. Bakit nag-red ka? Siguradas mo lang kumain. Doing the bar. Parang bola. May doing the bar. Mamayang gabi. Sige. Bakit ka masaya? Kasi busog. Busog ka. Always busog. Always. Irish! Makikita garud. Irish? Piling ka naman yan, natitignan nila. Uy, wag yan! Tugyot dati. Ay, may katay, may